Хабаровскы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Уӕрӕсейы чемпионат уӕззау атлетикӕйӕ. Ерысты рӕстӕг сӕвӕрдтой нӕ бӕстӕйы ног 39 рекорды. Уӕдӕ ӕмбулгӕ та ракодтой дыууӕ сызгъӕрин ӕмӕ иу ӕвзист майдан хистӕрты ӕмвӕзадыл. Спортсменкӕтӕ сӕхи куыд цӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕм фидӕнмӕ цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Райсомы рог аходӕны фӕстӕ ацы чызджытӕ сӕ боны фылдӕр рӕстӕг арвитынц спортивон залы. Сӕхиуыл науӕрдгӕйӕ кусынц сӕ цӕттӕдзинадыл. Ахӕм бӕстон архайдӕн ис хорз хатдзӕгтӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны спортсменкӕтӕ уӕззау атлетикӕйӕ Уӕрӕсейы чемпионаты уыдысты хуыздӕрты хсӕн. Челӕхсаты Мӕдинӕ сси сыгъзӕрин майданы хицау. Ӕмткӕй райсгӕйӕ систа 216 килограммы уӕз. Результатом я недовольна, потому что можно было лучше. Там первый подход 91, она вылетела хорошо, но я не встретила, она за голову вылетела. Я так планировалось 98 и 126. Гусалты Зӕринӕ та рамбылдта ӕвзист майдан. Йӕ иумӕйаг бӕрӕггӕнӕн 216 килограммы. Уӕлахиз та йӕ къухы бафтыд хорз цӕттӕдзинады руаджы. Йӕ тыхтыл дызӕрдыг нӕ кодта, фӕлӕ ма дзы ис ноджы иу сусӕгдзинад. Ерысты фӕзмӕ рацӕугӕ уӕлахизыл ма хъуыды кӕнын. Я настраиваю себя, настраиваю на хороший результат, как будто я пришла на тренировку, на контрольную тренировку. Тренер мотивирует, говорит то, что все хорошо, надо показать то, что ты можешь, никто от тебя больше не требует. Я оцениваю свое выступление на четверку, потому что была тяжелая подготовка и было мало времени, чтобы подготовиться. Но в целом я хорошо выступила. Дыууӕ чызгӕн дӕр ахӕм ӕмвӕзады ерыстӕ сты фыццаг. Ныр хистӕртимӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц иумӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ архайд ам цы бӕрӕггӕнӕнтимӕ ахицӕн, уый дисы ӕфтауы. Это было испытание, очень серьезный экзамен для них. Это был взрослый чемпионат. А, как мы знаем, у нас совсем юные спортсменки. И, несмотря на это, они выступили очень очень хорошо. Улӕфынӕн сын рӕстӕг нӕй. Ныридӕгӕн чызджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Фидӕнмӕ сӕм ис стыр фӕндтӕ, ахсджиаг бӕллицтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.